aleykum, ürmetli vatandaşlar! Diqqatıñızğa Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve biz şimdiki vaqıtqa olğan eñ esas mevzular aqqında tarif etemiz. Qırım ukrain Geniçesk şeerine gaz berip başladı. Şahsiy qurucılıq yekünlenmesi içün Kezlev sakinlerine maddiy yardım ayırıldı. Qırımda yehudiy ve qırımçaqlarnıñ hatıra kününe azırlıq başlandı. Cürçi rayonında Balağa tebessüm bağışla adlı hayriye aktsiya ötkerildi. Qırım ukrain Geniçesk şeerine gaz berip başladı. Keçken qış devamında mezkür şeer gaz yoqluğından zarar körgen edi. Amma yıl devamında Ukraina akimiyeti bu meseleni öyle de çezmedi. Sergey Aksönov yerli sakinlerniñ muracaatını Rusiye Federatsiya prezidentine yetkizgeni soñ Vladimir Putin gaz berüv aqta emir etti ve gaz berilip başladı. Otkrıvaem. Dokladываю, gaz poşol. Cuma aqşam gaz Qırımdan Geniçeskke yetkizilip başladı. Episi kerekli tehnik ve reglament keçken işlerden soñ Çernomorneftegaz adlı gazoprovod magistral idaresiniñ baş injeneri krannı açtı. Мы сейчас находимся на газоизмерительной станции село Чайкино, которая подает gaz na Ukrainu. Geniçesk sakinleri Rusiye prezidentine gaz ile temin etmek aqta muracaat ettiler. Ukrain şeer sakinleriniñ muracaatlarını Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov devlet yolbaşçımızğa yetkizdi. Vladimir Putin Geniçeskni gaz ile temin etmek boyunca kene de yardım etmege emir etti. Şeer ise felâket vaziyetine yaqın alda buluna. Situatsiya, poskolku tam kritiçeskaya, Vladimir Vladimirovич, prosim vaşego razreşeniya obespeçit takiye postavki. Vot dokladываю na vaşe reşeniye. Nado, koneçno, naladit finansovую distsiplinu v otnoşeniyah s sosediyami, eto ponâtno, no, tem ne meneye, pomoç nujno, tak çto sdelayte. Qızdıruv mevsiminde Rusiye ukrain şeerine yardım etkeni ilk sefer degil. Bu kibi emirni prezident keçken qışta da bergen edi. Bu sene ise gaz postavkaları pek meşğul suvuqlardan evel başlandı. Na Çernomorneftegaz prişlo ofitsialnoye obraşçeniye ot kompanii Plast, kotoraya yavlâlas operatorom i v proşlom godu postavlyala gaz v Geniçesk. To est, sootvetstvenno, u nas vse ofitsialnıye dokumentı est, eto ne kakaya-to postanovoçnaya aktsiya. Na samom dele, to est, kak bı vse ж znayut, çto proşlıy god kak raz Geniçesk ne zamörz tolko blagodarâ rešeniyu našego rukovoditelâ. Geniçesk şeeri Azaq deñizi yalısında yerleşe. Onıñ ealisi 25 biñ insannı teşkil ete. Evelleri ukrain telekanalları Geniçesk gazsız qalğanı aqta ve yerli sakinler öz evlerinde buzlağanları aqta haber etken ediler. Şu cümleden meraqlı sual peyda ola, ne içün ukrain akimiyeti öz grajdanları içün qasevet etmey? Pât-deset gradusov moroza i davleniye bukvalno padayet. Na çetvertom etaje u nas gaza uje netu. Esli pervıy etaj eşe polzuyetsâ gazom, to çetvertıy, pâtıy etaj, vsё, mı etogo gaza ne vidim. Tolko morozit çut-çut, vsё, do svidaniya, gaza u nas netu. V etom godu voobşe ne bylo moroza. Veter zadul, opât mı bez gaza, vıklüçili na nedelю. U nas zimoy po-lübomu ne budet gaza, u nas ne budet ego, i mı v tupike. Geniçesk rayonı kene de gazsız qalmaq mümkünligi aqta Kiyev şimdi de bile. Lâkin Rusiye gazı ketirilmesine añlaşma imzalamağa aşıqmay. Sergey Aksönov qayd etti ki, Çernomorneftegazğa ukrain tarafınıñ borcları keçken sene boyunca 18 million rubledir. Öz nevbetinde ukrain akimiyeti aqiqiy vaziyetni saqlay. Ukrain matbuat vastalarında Qırımdan gaz ketirilüvini red etmege tırışalar. Nu, ponâtno, ofitsialnıye organı vlasti Ukrainy platit ne sobirayutsâ, nu i otkrıto govorât, çto im, v printsipe, eta problema İh ne volnuyet, ona ih ne interesuyet. Hotâ, nu, ne ponimayu, kak možet ne volnovat rukovodstvo Ukrainy problemı jiteley, kotorıye jivut na prigraniçnıh territoriyah. Nu, slava Bogu, naş prezident reşeniye prinyal pravilnoye i mudroye. Nu, a v dannom sluçaye segodnâ vse neobhodimıye tehniçeskiye deystviya vıpolnenı, vse rabotniki Çernomorneftegaza na mestah. Qırım Birligi adlı teşkilâtınıñ reisi Seytömer Nimetullayev Kiyevde olıp keçken avdarılmadan evel Geniçesk rayon memuriyetiniñ başı olıp çalıştı. Soñ Qırımğa köçti. Qayd ete ki, Çernomorneftegaz bir sıra ukrain şeerlerge gaz yetkizmek ile oğraşa. Soñki eki yıl içinde Geniçeskte gaz yetişmemizligi ile mesele peyda oldı. Herson vekâletiniñ reberligi yerli sakinlerge gaz olmacaq dep haber ettiler. Odun, soba ve burjuykalar satın almağa tevsiye etildi. Na samom dele Geniçeskom rayone selo Strelkovoye v more est mestorojdeniye i stoyat eti vışki. Etogo gaza nedostatoçno, to, çto oni segodnâ berut, letom ono eşö kak-to lüdyam hvatayet. Когда начинается отопительный сезон, всегда подключались хранилище Черноморгаз. У меня постоянно я 2006 год, 7 8 по 2013 год включительно. Всегда мы заключали договор между Черноморгазом. Спасибо этой организации, всегда вовремя газ давали. И газовая служба Херсонской области работала исключительно на оценку 5. Sergey Aksönov tarif etti ki, Geniçesk şeerge gaznı yetkizilgeni sebebinden Qırımnıñ gaz ile temin etilüvi zarar körmez. Yetkizilgen gaznıñ kölemi yarım milliondan ziyade kubometrden artmaycaq. Gaz Geniçeskke toqtavsız yollanılacaq, kölemler ava ile bağlı. Bu areketler iç bir añlaşmasız yapıla. Ukraina bu gaz içün töleycekmi, yoqmı belli degil. Ayşe Şulakova, Enver Ablâziz, Millet içün. Bugün sotsialistler lideri İgor Dodon Moldova saylavlarınıñ ekinci turında ğalebe qazana. O, reylerniñ 52 ve 98 faizini aldı. O, Moldova prezidenti olğanını aqta yerli vaqıt ile on ekide bildirdi. Bulğaristanda ise general Rumen Radev ğalebe qazanmaqta. O, BSP sotsialistler fırqası reberlik etken Tesis komiteti ile namzet çıqarıldı. Merkeziy saylav komissiyasınıñ malümatları boyunca, bülletenler baqıp çıquvdan soñ Radeyev 58 ve 65 fayız aldı. Qayd eteler ki, Moldova ve Bulğaristanda Rusiyege qol tutqan namzetler ğalebe qazanmaqtalar. Ğarp tarafqa baqqanda, namzetlerni ise arta qaldıralar. Bu bulğar ve moldova halqlarınıñ saylavı oldı. Aqyarda yaqalanğan ukrain diversantları Dmitriy Ştıblikov ve Aleksey Bessarabov sorğu ketişatında ayttılar ki, Ukraina Mudafaa nazirliginiñ istihbarat idaresinde hızmette bulunalar. Sorğu ketişatında Dmitriy Ştıblikov ikâye etti ki, 1992 seneden berli Ukrainanıñ arbiy hızmetçisi ola. 1998 seneden berli ise Ukraina Mudafaa nazirliginiñ istihbarat idaresinde hızmette buluna. Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri onı yaqalağan vaqıtta Ştıblikov polkovnik unvanında Ukraina Arbiy deñiz quvetlerinde Deñiz istihbarat merkeziniñ ayrı gruppanıñ müdir vazifesinde hızmet ete edi. Сведения передавались через интернет с помощью полученной мной программы шифрования в ГУР, в Главном управлении разведки Министерства обороны Украины, программы шифрования, дальше использование системы интернет. Четкого графика не было, но раз, два в неделю передавались обязательно. Денежные средства передавались мне моими кураторами при посещении материковой Украины. Разведывательные цели были изучение сбора сведений о частях Черноморского флота, находящихся на территории Крыма, изучение внутриполитической обстановки, в том числе деятельности национальных организаций, крымско-татарских, казаческих и других. Öz nevbetinde Aleksey Bessarabov 2008 seneden Ukraina Mudafaa nazirliginiñ istihbarat baş idaresiniñ on dörtünci departamentiniñ operativ rezerviniñ ofitseri olğanı aqta ve podpolkovnik unvanı olğanı aqqında ayttı. В 1999 году закончил Севастопольский военно-морской институт имени Павла Степановича Нахимова по специальности ракетно-артиллерийского вооружения надводных кораблей. В 2008 году второе высшее образование, закончил Киевский институт имени Тараса Шевченко по специальности журналистика. После окончания военного училища службу проходил на посад, ну, на должностях референта, старшего референта информационно-аналитического отдела морского разведцентра ВМС Украины, город Одесса. После этого офицер отдела специальной разведки разведуправления штаба ВМС Украины. С 2008 года являюсь офицером действующего оперативного резерва 14 департамента ГУР МО Украины. Şahsiy qurucılıq yekünlenmesi içün Kezlev sakinlerine million 600 biñ ruble ayırıldı. Bir kerelik maddiy yardımnı Ulu Vatan cenk saqatlarınıñ qorantaları, cenkâver areketlerniñ iştirakçileri, çoq balalı qorantalar ve birinci-ekinci gruppa saqatları almağa imkânları bar. Bizim televizion gruppamız böyle qorantalarnen körüşip, olar paralarını nasıl masraf eteceklerini bilmege tırıştılar. Reslin İbraimov ekinci gruppa saqatı. Bir qaç yıl evelsi onıñ evinde yanğın yüz bergen edi. Bundan soñ evde yaşamaq imkânsız oldı. Tavan yerine çarşaf, taban yerine ise kilimler töşelgen. 8000 ruble miqdarında nefaqa tek yaşamağa yete. Qurucılıqqa em de sağlıq kerek. Reslin İbraimovnıñ ailesi yoqtır. O, ümüt ete ki, berilgen maddiy yardım onıñ yaşayış şaraitlerini biraz eyileştirir. При Украине на возмещение материального ущерба назначили 600 гривен. Но я отказался, 600 гривен это мало было для восстановления дома. Света нету, газа нету, холодные стены. Qurucılıqnı yekünlemek içün maddiy yardımnı Abkaimovlar ailesi de alacaq. Liman Abkaimova bildirdi ki, onıñ büyük oğlusı Rustem ve onıñ ömür arqadaşı ekinci gruppa saqatı. Aile küçük evde şaraitsiz yaşay. Berilecek paralarğa qurucılıq malzemeler almağa planlaştıralar. Ana şay etip, şunda endi mınau üyün eteyik dedi. Eki köz üyleri tolko. Başladıq mege yardım etip, endi yardım eteyim balalarıma dep cüremen. Kezlevniñ daa bir sakini Suyun Bekirov da tezden maddiy yardımnıñ saibi olacaq. Qırımğa kelgen soñ ailesinen kirağa alınğan kvartirada yaşap, ev qurıp başladı. Soñra Suyun Bekirovnıñ qadını vefat etti. Bundan soñ Suyun bey hastalandı. Şimdi o birinci gruppa saqatı ve ev qurmağa alı yoq. Обратился к Эльмару Изетовичу и попросил помощи, чтобы доделать вот это вот, немножко себе создать чуть условия, потому что я инвалид первой группы. Полов нету, штукатурка, вон все сыпется, надо заново штукатурку делать, это все. Нету ни бани, туалета нету, удобств нету вообще таких. Teslime Halilova öz torunları içün qasevetlene. Onıñ oğlu İldar Halilov üç balalı baba. Çoq balalı qoranta qurulıp bitmegen evde yaşay. 24 yıldan beri yasaymız, yasaymız, mına ahvalımız o ahval. Gece-kündüz tırıştı balalar. Men on beş yıl bala qaradım, bular şu qadarlıq bolsun dep. Polumız, potologımız yahşı pitken yoq, kanalizatsiya yoq, mına tışta kran, tışta tualet. Şu ahvalda yaşaymız. Kezlev şeer memuriyet başınıñ muavini Elmar Mambetov haber etti ki, bugünki künde maddiy yardım almaq içün 39 ariza qabul etildi. В целом 1 миллион 605 тысяч рублей в этом году будет распределен для оказания материальной помощи на завершение строительства. Мы понимали, и комиссия, и я как председатель понимали, что в целом у нас с 39 заявителей есть льготные категории граждан, поэтому первоочередным списком мы рассмотрели тех людей, которые относятся к статусу участников Великой Отечественной войны, инвалидов первой и второй группы, многодетные семьи. Остальные все получат материальную помощь в порядке очередности. О результатах комиссии мы сообщим гражданам, и все граждане, которые будут претендовать на получение материальной помощи, будут приглашены для того, чтобы подписать соглашение. Elmar Mambetovnıñ qayd etkenine köre, er yardım istep muracaat etken nevbet tertibinde maddiy yardım alacaq. Şimdi ise komissiya çıqışları olıp keçe, yaşayış şaraitleri baqılğan soñ aktlar tizile. Sultaniye Stakayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Kefe Aqmescit yolunda Qarasuvbazar rayonınıñ Qaraçöl köyünde cumaertesi künü Mitsubishi ve Geely Emgrand arabalarınıñ iştiragi ile qaza yüz berdi. Qırım Cumhuriyet boyunca GİBDD idaresiniñ matbuat hızmeti bergen malümatqa köre, qazada yedi insan zarar kördi. Şu cümleden, üç bala. Olar episi hastahanelerge yetkizildi. Bugün Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında Yevgeniya Dobrınânıñ reisliginde Mülkiyet ve topraq munasebetleri boyunca komitetniñ toplaşuvı olıp keçti. Toplaşuv çerçivesinde Qırım Cumhuriyetinde mülkiyet ve topraq munasebetler idare etilüvi boyunca qanunğa bir qaç deñişmeler kirsettiler. Kün terkibine devlet imayesinde olğan obyektlerni belediye imayesine keçirilgen obyektler ile bağlı bir sıra sualler muzakere etildi. Что все объекты недвижимости не будут оформляться, это имеется в виду большие здания, сети и так далее, они будут оформляться по декларации. А в случае, если объектом недвижимое имущество будет выступать конкретное помещение, то есть тот или иной объект, квартира, то будет предоставляться выписка из реестра муниципального имущества, выданная на основании пункта 2 части 1 статьи 2 настоящего закона. То есть, в принципе, такая же самая процедура, как и для... имущества Республики Крым, она предлагается сейчас для муниципалитета, что позволит решить массу задач на нижестоящем уровне, поскольку многие объекты недвижимости фактически не имели правоустанавливающих документов. И в связи с этим они не могут пойти по длительной процедуре, поскольку это напрямую еще влияет, кроме этого, на осуществление нами процедуры приватизации недвижимого имущества. Qırımda yehudiy ve qırımçaqlarnıñ hatıra kününe azırlıq başlandı. Er yıl dekabrniñ on birinde Aqmescitte ve Aqmescit rayonında milletçilik yani natsizm qurbanlarına hatıra merasimler keçe. Qırım Rusiyenen birleşkenden soñra da bu kün cumhuriyetniñ hatıra künleri cedvelinde qaldı. İş taqımınıñ toplaşuvında bizim mühbirimiz Safiye Şukurova da bulundı. Tögerek masa başında yehudiy ve qırımçaqlar milliy-medeniy muhtariyetiniñ vekilleri, Halqlar dostluq eviniñ vekilleri ve Devlet milletler komitetiniñ reberleri toplandı. Ulu Vatan cenkniñ vaqiaları Qırımnıñ er bir ailesine tesir etti. Bu devirniñ eñ deşetli vaqialardan biri 1941 sene dekabr ayında Qırımnıñ kiçik halqları kütleviy şekilde yoq etilüvi oldı. Наш долг, наша обязанность эти даты помнить. Сегодня мы готовимся к мероприятиям, они будут проходить непосредственно на месте событий, траурным митингом, будут проходить научно-практические конференции. Сегодня мы готовить будем фильм об этих событиях, будут специальные выпуски в средствах массовой информации, поэтому наше поколение подрастающее, конечно же, должно помнить и никогда не забывать об уроках истории, о том, к чему приводит нацизм. Сегодня, к сожалению, делаются попытки возрождать эту идеологию. Конечно же, мы будем пресекать всячески на корню любые попытки каким-то образом переписывать историю, любые попытки реанимировать вот ту идеологию, которая нанесла такой огромный ущерб человечеству. Adetince dekabrniñ on birinde Aqmescit-Kefe yolunıñ onuncı kilometrinde matem merasimleri olıp keçe. Yehudiyler, qırımçaqlar, çingeneler ve sovet deñiz arbiyleri içün bu kün büyük bir facia sayıla. Olar nemse-faşistler tarafından atıp öldürilgen ediler. Bu vaqia bir qaç kün devam etken edi. 18 biñden ziyade insan atıp öldürildi. Это дата, когда в 41 году, 11, 12, 13 декабря фашистами были расстреляны около 18 тысяч человек евреев, крымчаков, цыган, пленных моряков на 10 километре трассы Симферополь-Феодосия. Там был противотанковый ров, и немцы его использовали как место расстрела. Еще есть свидетели этих страшных дней но их с каждым годом все меньше и меньше. Sayısı az olğan qırımçaq halqı içün dekabr on bir künü keçirilgen atıp öldürüvler büyük facia oldı. Qırımçaq milletiniñ 80 fayızı yoq etilgen edi. С 9 по 11 декабря всех крымчаков выводили, собирали на улице Студенческой 12, это было гестапо. Их гнали туда три дня, вот был этот сбор. И они три дня там просидели. И 11 декабря были подогнаны машины, и люди были вывезены на 10 километр Феодосийского шоссе. Уничтожено там было 80% нашего народа. Если до войны нас было где-то 10-11 тысяч, то после войны осталось всего 3 тысячи крымчаков. В живых остались только те, кто были, успел эвакуироваться, и те, кто воевал на фронте. 2014 seneden başlap dekabrniñ 11 künü yehudiyler ve qırımçaqlarnıñ hatıra künü olaraq tayinlendi. Cenkten soñki birinci yılları facia yüz bergen yerde abide tiklendi. Endi er sene yehudiyler ve qırımçaqlar bu yerge güldesteler qoyıp, cenkte elâk olğan insanlarnıñ hatırasını añalar. Safiye Şukurova, Edem İsmailov, Millet içün. Tünevin Kefe şeeriniñ Orconikidze köyünde Qırımda Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ hadimleri ile mesken evniñ yanğını qayd etildi. Vaqia yüz bergen yerge şu arada nevbet bölükleri yollanıldı. Yanğın mansarda damlı evniñ birinci qatında başlanğanı belli oldı. Tütün qoqusını duyıp ev sakinleri binadan çıqtılar. Mütehassıslar yanğınnı operativ şekilde söndürip başladılar. Halqara jurnalistika zemaneviy şaraitte nasıl inkişaf etkeni ve basma kütleviy haber vastaları yaşaycaqlarmı yoqmı? Bu ve diger suallerge Qırım studentleri ve jurnalistleri MGİMO jurnalistika fakultetiniñ dekanı Yaroslav Skvortsovanıñ cevaplarını aldılar. Böyle seviyede memleketimizniñ eñ güzel universitetlerinden biriniñ dekanı keçirgen treningler Aqmescitte birinci kere keçirilse kerek. Bu, lektsiya degil, bu diñleyciler ile meraqlı subet oldı. Er bir istegen sual bere bildi, em de öz fikirini seslendirmek imkânı oldı. Basma kütleviy malümat vastalarınıñ kelecegi barmı, yoqmı? Bu sual Moskva slezam ne verit adlı film çıqqanından berli vaqıtından aktualdir. Filmde Rudolf Qaraman ayta edi, Gazet ve jurnallar yoq olacaq. Trening iştirakçileriniñ fikrine boyunca, aksine, aktörniñ sözleri yañlıştır. Задача газет, задача печатных СМИ сегодня заключается в том, чтобы именно, ну как это сказать, переваривать информацию, чтобы подавать ее не быстрее всех, но полнее. Газетная версия, она больше приемлема для наших глаз. И то, что вообще газеты исчезнут, оснований нет говорить. Но мы должны знать о том, что именно газетные, печатные СМИ, они стали основоположниками создания интернет-СМИ. Zemaneviy ayatta insanlar bir de bir malümatlar almaq içün sıq alda internet neşirlerge muracaat eteler. Ekspertlerniñ çoqusı qayd eteler ki, kelecekte televideniye de internetke keçecek. Malümat fezasında basma neşirlerge yer olacaqmı? Millet telekanalınıñ hadimleri işanalar, elbette olacaq. Televidение, конечно, по-другому воспринимается. В телевидении мы больше видим, какая картинка, а в газете мы уже читаем информацию. Yaroslav Skvortsovnıñ fikrine köre, kütleviy malümat vastaları yoq olmaz, gazeta ve mecmualar saqlanıp qalar. Yaroslav yigirminci asırda basılıp başlanğan Bild gazetasını misal olaraq ketirdi. Если вы возьмете в руки первый номер Бильда, вы увидите, что две полосы из четырех занимает фотография. По-немецки Бильд – это картинка. Вот когда в середине 20 века появилось телевидение в Европе, стало появляться массовое телевидение в Европе, многим газетчикам казалось, что телевидение скоро скушает газетные, газетную журналистику. И они искали какую-то альтернативу, какой-то ответ этому вызову. Но видите, прошло уже более полувека, и телевидение газеты не уничтожило, не поглотило. Skvortsov em de qayd etti ki, kütleviy malümat vastaları içün infografika ve malümatnıñ serlevası pek müimdir. Jurnalist doğru sualler bermek kerek. O, bir de bir menbaağa esaslana da güzel olur. Skvortsov misal olaraq Poznerni añdı. Yaroslav Skvortsov ayta ki, eñ esası bu shemadır. Схема очень простая. Осталось только ее наполнить. Знаете, как говорят, сделать скульптуру очень, статую очень легко, взять большой кусок мрамора и отсечь все лишнее. Вот так и здесь, так и в журналистике. Как бы. Вот возьми эту схему на вооружение, ну, потом только отсеки лишний мрамор, и у тебя получится конфетка. Skvortsov jurnalistlerge Qırımda doğğan belli qırımtatar jurnalisti Elmar Murtazayevniñ faaliyetini ögrenmege tevsiye etti. Эльмар Джавдетович Муртазаев, он до недавнего времени был главным редактором российского журнала Forbes. До этого мы с ним вместе работали в газете «Русский телеграф». Он заведовал отделом экономики, я финансов. До этого он работал в газете «Сегодня». Сейчас он, если я не ошибаюсь, работает на РБК. Вот очень яркий журналист, потрясающая умница. У него два высших образования в Ташкенте получил диплом экономиста, диплом журналиста. Вот. Он яркий экономист, прекрасный журналист и феерический редактор. Вот. Ну, исторически он, и, кстати, он всегда подчеркивал, что он из крымских татар. Em de içtimaiy ilimler namzeti Yaroslav Skvortsov er keske Beşinci akimiyet, yani Пятая власть serlevalı filmni baqmağa, Tomas Karleyniñ tercimeiy alını ögrenmege ve Çehovnıñ ikâyelerine diqqat ayırmağa tevsiye etti. Sabriye Halilâyeva, Ümer Mustafayev, Millet içün. Keriç parom keçiti işini yañıdan başladı. Bu aqta Qırım Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ resmiy saytında haber etile. Hatırlatamız, parom keçitiniñ işi ava şaraiti müşkülleşkeni sebebinden toqtatılğan edi. Evel Qırım sinoptikleri Qırımda noyabrniñ on üç, on dört künleri ava deñişecegi aqqında bildirip, başta yağmur yağacaq, soñra ise o qarğa çevrilecek, dep tenbiyelegen ediler. Qırımda bütün dünyada olğanı kibi öksüz balalar ve tolu olmağan aileler meselesi mevcut. Memleketimizde böyle balalar içün destek programmalar bar. Lâkin bu şeylernen aile tolmaz elbet. Cürçi rayonınıñ camisinde bu munasebet ile Balağa tebessüm bağışla adlı hayriye aktsiya ötkerildi. Bahşışlar, yarışlar ve diger meraqlı şeyler böyle balaçıqlarnı quvandırdı. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Bilgi arttırıcı oyunlar, yarışlar ve qıymetli bahşışlar, bundan ğayrı tatlılıqlar, Cürçi rayonınıñ balaçıqları içün Büllür adlı Qırım musulman cemiyetiniñ azaları aqiqiy bayram teşkil ettiler. Yerli musulman cemaat da yardım etti. Hayriye bölükniñ volontörı Yana Cambazova tedbir aqta tefsilâtlıca ikâye etti. Мероприятие, праздничек маленький для деток направлен на то, чтобы детки узнали в игровой форме о своей религии. Мы не хотим навязчиво рассказывать об этом в учебной форме, потому что учебная форма не так восприимчива, как игровая форма. Как бы учить, потому что многие из деток сейчас в наше время не знают, кто такой пророк, не знают, что, как э, верить в Создателя своего. То есть эти направления направлены на то, чтобы возродить в сердце религию. Beş yaştan 15 yaşqace 20 bala bir qaç saat devamında çoqtan-çoq pozitiv duyğular elde ettiler. 14 yaşlı Emine Seythalilova Curçı qasabasında yaşay. O, yedinci sınıfta oquy, çeşit türlü tögereklerge qatnay ve camige bara. Bundan ğayrı, Emine öz babası ile tanışmağa arzu ete. Я не общаюсь со своим отцом, но когда я вижу, кто-то общается с, ну, с папой там, я тоже хочу как бы такого же отношения, чтобы я тоже общалась. Я хочу, когда вырасту, как бы поехать к нему, познакомиться с ним. Balalarğa yardım hayriye bölügi dört yıl evelsi teşkil olunğan edi, amma o vaqıt onıñ inkişafı içün para yetişmey edi. Bu sebepten bölük qapatılğan edi. Dört yıl keçken soñ fond kene de ğayrıdan tiklenildi. Büllür adlı Qırım musulman cemiyet birleşmesiniñ hayriy bölüginiñ başı Medine Ramazanova öksüz balalarğa yardım etmek ğayesi nasıl peyda olğanı aqta ikâye etti. Почему именно идея помогать детям-сиротам и матерям-одиночкам? Потому что у нас в данное время волонтеров очень много. Они все занимаются именно инвалидами, детьми, там, больными, вот это все. А вот именно за этих женщин, которые остались без мужей, которые вынуждены быть для детей, да, и отцом, и матерью, им очень тяжело. Их нужно поддерживать. И мы, как женщины, мы очень прекрасно понимаем, как это тяжело. И вот когда мы каждый раз ездим, мы видим этих детей, эту радость, и мы понимаем, что кто-то должен этим заниматься. Hayriye aktsiya çerçivesinde qadınlar içün lektsiya ötkerildi. Büllür teşkilâtınıñ reisi diniy ilimler ocası Zeynep Bairova analarnıñ episi suallerine cevaplar berip, öz tevsiyelerini seslendirdi. Сегодня мы говорили также о важности воспитания детей не только как хороших членов общества в будущем, но и затронули тему о важности воспитания детей в духе ислама. Дали небольшие рекомендации родителям, каким путем этого можно достичь. И отвечали на вопросы родителей, тревожащие их относительно воспитания детей. В итоге мы побывали в приятной, теплой атмосфере, где, будучи женщинами, женщинами, говоря на одном языке, каждый из нас смог, смог высказать и услышать то, что хоть на небольшую горсть, но позитивно скажется на сегодняшнем его дне. Bundan ğayrı yerli musulman cemiyetiniñ ve yerli sakinlerniñ yardımı ile Curçı rayonınıñ balaları içün sofra donatıldı. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre nevbetteki hayriye merasim Canköy rayonınıñ Qalay köyünde keçecek. İstegi olğanlar bu aktsiyada iştirak etip, balalarğa qışlıq urba, oyuncaqlar, kantselâriya ve bahşışlar ile balalarnı quvandıra bileler. Eñ esası ise balalarğa quvanç ve külgü bağışlamaq. Sultaniye Mecit, Gülnara Karimova, Akim Bekirov, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdiki vaqıtqa bu episi malümat. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Tekrardan haberler programmasını trkmillet.ru resmiy saytımızda seyir ete bilesiñiz. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.